1990. aastal ehitas üks eestlane omale lumelaua ning tuli sellega neljakordseks N-liidu meistriks. Siis ei teadnud veel keegi, kui hulluks asjad võivad minna. On see sport või elustiil, mis neid seob? Mis sai ja mis saab? Sellest 15. jaanuari õhtul kell 11 Kanal 2. Me and my friends, we like to see bigger transitions and smoother riding, you know? We don't like the ballerina freestyle. Väikesest Norra külast Viinist pärit Terry Håkonsen on olnud lumelaua maailma keskmes viimased 10 aastat. Lugematud võidud, unikaalne voolav stiil ning võime kohaneda maastikuolude muutusega on teinud temast elava legendi. Hetke, mil väike Terry katsus esimest korda lumelauda, võib võrrelda hetkega, kui väike Michael Jordan katsus esimest korda korvpallipalli. The funnest terrain for me is just open terrain. 1998. aasta taliolümpia kõmuudiseks oli Terry Håkonseni lahkumine võistluspaigast päev enne võistlust algust. Vaikka võtti üheks teadaolevaks põhjuseks oli Terry Håkonseni arusaam, et sport on puhtalt isiklik asi, mitte rahvuslik poliitiline propaganda. Håkonsen tõuselt nägi nagu seda, mis seal taga on, eks ju, ja sellepärast niimoodi ta ka suhtus. Selle asemel sõitis Terje soojale maale surfama. Me ei tea täpselt, mis maal seal, mis seal tagal, eks, aga sellised tipplumelaudrid, noh, tõenäoliselt tead seda asja ja noh, sealt see suhtume tõenäoliselt. Tänaseks päevaks on noh, natuke see asi muutunud juba ikkagi, et väga, väga tugevad lumelaudrid ikkagi võtavad osa lumelaudrid. Just sellel momentil, kus lumelaualiit, eks ju, rahvusvaheline oli hästi palju tööd teinud ja promont seda lumelauda värki, eks ju, ja siis tuleb suusaliit ja näeb selles nagu potentsiaalselt raha teenimise võimalust. Mis siis alata? Olümpia on eesmärk ja siis kuldse medalit ei lähe keegi tagasi. Do you think you're ever going to compete in the Olympics? What do you think about when you think about the next generation of kids? Just in general? Well, I haven't really thought about it.